Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali hewan-hewan kotor dan berlumpur. Widih, hewan apa ini teman-teman? Keren sekali. Lumpurnya kotor ya. Ayo kita kumpulkan dulu. Wih, berleher panjang. Apa ini teman-teman? Wow, seperti bebek ya. Wih, ada hewan kembar teman-teman. Keren. Wow, seperti ayam ya. Kita kumpulkan dulu. Widih, hewan apa ini? Keren sekali teman-teman. Wih, ada punuknya dua. Hewan apa ya? Kita kumpulkan dulu teman-teman semuanya. Wih, wow, hewan apa ini? Wih, ada belalainya. Gajah sepertinya. Oke teman-teman, sudah terkumpul semuanya. Ayo kita bersihkan. Widih, lihat sudah ada air bersih teman-teman. Ayo kita bersihkan benda-benda ini. Wih, apa ini? Kita bersihkan. Wih, lihat teman-teman, keluarlah gajah. Wow, besar sekali gajahnya. Keren teman-teman. Yang ini, widih, bermulut besar teman-teman. Lihat, ada kuda Nil atau hippo. Keren. Wih, ada tanduknya besar. Apa ini? Wih, lihat teman-teman, ada rusa. Rusa jantan ya, karena ada tanduknya besar. Wih, keren. Ini, widih, lihat teman-teman, ada paus. Ini paus biru. La. Biur. Wow, hewan laut terbesar di dunia. Keren. Yang ini apa ya? Wow, lihat teman-teman, ada buaya. Kerbau. Aku pergi dulu. Wih, sangat menyeramkan buayanya. Kita taruh dulu. Yang ini apa ya? Wih, lihat teman-teman, ada si raja hutan, singa. Atau lion. Keren. Kumpulkan dulu. Wow, yang ini besar sekali. Hewan apa ya? Wih, lihat teman-teman, ini adalah zebra. Wadidaw, zebranya lucu sekali. Kita kumpulkan dulu. Yang ini apa ya? Wih, lihat teman-teman, ini adalah leopard, macan tutul. Wih, sangat keren, bisa memanjat pohon. Wow, yang ini, lihat teman-teman, ini adalah unta. Apa? Wih, hewan unta berpunuk dua. Wow, yang ini besar sekali. Apa? Kita bersihkan pelan-pelan.
Wihihi, lihat teman-teman. Ini adalah sapi. Wow, keren sapinya. Kita kumpulkan dulu. Wih, yang ini ada bebek. Lucu sekali ya. Yang ini. Wih, kalau ini angsa. Keren. Lanjut lagi. Wow, ada jerapah teman-teman. Berleher panjang, keren. Yang ini, wihihi, ada anaknya. Ini adalah kanguru. Lucu ya. Kalau ini apa teman-teman? Wih, lihat ada harimau. Wih, sedang membawa anaknya, keren sekali. Kalau ini, wow, ada ayam jantan. Ih, keren sekali. Yang ini apa ya? Wih, ada palutor. Kerennya, kita taruh dulu. Wih, yang ini apa teman-teman? Kita cuci bersih. Wih, lihat teman-teman, ada penyu. Kan air untuk mengambil nafas. Itu karena penyu. Wih, lucu sekali hewan laut ini. Keren. Kalau yang ini berkakinya panjang, yaitu kura-kura. Sayur, melon. Ih, yang terakhir. Coba tebak teman-teman. Wadidaw, ada hewan lucu, lumba-lumba. Wih, keren sekali. Kita sudah bersihkan banyak sekali hewan-hewannya ya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye-bye.